တော့အခုနော်ဘာလို့စရမလဲဆိုတော့ diploma information technology သွားမယ်နော်အဲ့ရမှာရှင်းပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကဆက်ပြီးသွားမှာပေါ့နော် advanced diploma information technology ကို clear လုပ်လိုက်မယ် clear လုပ်ပြီးတော့အဲ့ဒါကိုဆက်သွားမယ်တော့ advanced diploma information technology မှာပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ကနော်ဆရာပါသင်ခဲ့လဲဆိုတော့ ICT 103 apply 101နဲ့102ကိုပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ကသင်တယ်နော်ဒါလဲဆိုတော့ information technology fundamental computer application နော်အဲ့ဒါကြီးပြီးသွားပြီเนาะအဲ့တော့အခုက advanced diploma ရောက်နေပြီ this IT 201နဲ့เนาะ ICT 201ပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကပြီးသွားတယ်เนาะ performance management တွေကြောင်းအခုဘက်က ICT 202သွားမယ် ICT 202ကအဓိကတော့ဘာလဲဆိုတော့ computer network အကြောင်းပြောတာပေါ့လေ computer network နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะအကြောင်းကိုသွားမယ်အဲ့တော့ဒီ video ကိုကြည့်လိုက်မယ် Hello ကြားတယ်เนาะcomputer network နဲ့ပတ်သက်တာသွားမယ်computer network နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะဒီ video ကိုဆက်ပြီးတော့စကြည့်မယ် Hello ကြားတယ်เนาะ ကြားလို့ဗျာ ကြားလားဟိုလာအခုလာကြားလားအခုကြားလားကြားအဲ့ဆက်ထားတဲ့ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှเนาะအဲ့ဆက်ထားတဲ့ပုံစံတွေကို topology လို့ခေါ်တဲ့အဲ့ဒီမှာဆိုရင် network နှမျိုးရှိတယ်ပထမ network ကတော့ဗာလဲဆို peer to peer network ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ computer တရားဆိုရင်တော့ကွန်ပျူတာ network အကြောင်းပြောတာဘာကြီး6ရောက်win it ကွန်ပျူတာ network အကြောင်းစပြောတယ်နော်ကွန်ပျူတာ network အခုဗီဒီယိုဖွင့်နေတယ်ဟိုကဗီဒီယိုဖွင့်နေနော်အဲ့ဆက်ထားတဲ့ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှเนาะအဲ့ဆက်ထားတဲ့ပုံစံတွေကို topology လို့ခေါ်တဲ့အဲ့ဒီမှာဆိုရင် network နှမျိုးရှိတယ်ပထမ network ကတော့ဗာလဲဆို peer to peer network ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ computer တရားဆိုရင်တော့ဒီ operating system ဟိုအသုံးပြုနေတဲ့ work တွေရှိကြတယ်အဲ့မှာဆိုပုံမှန်ဆိုရင် computer တွေကိုဆက်ထားလာတွေ့လိမ့်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင် peer to peer networking လို့ခေါ်တယ်And we get that client server networking. Client server networking includes once made a computer, the computer sub at the server. So this server is connected to the other system. So also this server can be all the other computers that can be joined together as the server computer. So this is the client server networking. The computer network is referred to as a client server. So the one computer is a U as a server. The other computer referred as a client. So though on one server is a computer, other computers are the clients. So that the beside the computer, other types of device can be part of the network. So that will be the from the server, it will connect to the printer or scanner. Those things are also connected. That will be the client server networking. So client server networking ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်အဓိကကွန်ပျူတာတစ်ချက်ကဆိုရင် server အနေနဲ့တော့တာဝန်ယူရဲအကျန်တဲ့ကွန်ပျူတာတွေကတော့ client အနေနဲ့တာဝန်ယူရဲအဲ့တော့တခြားကွန်ပျူတာတွေအဲ့ server ကွန်ပျူတာကိုဆက်ထားတယ်ပြီးတော့မှအဲ့မှာ network system တွေကိုနဲ့တော့ဆက်ထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ network system မှာဆိုရင်ဘာတွေနဲ့ဆက်ထားလဲဆိုရင်တခြား printer တွေ scanner တွေလည်းဆက်ထားတယ်ဒါပါလဲဆိုရင် client server networking ကိုခေါ်တယ်
with the network cable. The cable used to connect computers. So we use a network cable to use a computer. So in this case, there will be there's a server, fax, scanner, computer, printer, workstation. So they are connected through the network distribution. So from the network distribution, that's how the computers are connected to the server, workstation, printer, computer, scanner, and the fax. So the cable is used to connect the computer. Although we are planning to use the XMA wireless possible, you should always have the one or more cable. So in this case, we use a category 5 RJ45 cable. So this RJ45 cables are shown on the diagram. So this is the RJ45 cable. This RJ45 cable is utilized to connect computers to the network. Two are the network will set the cable. Cable is a computer and your network will set the cable. I must say RJ45 to the computer cable. Don't use the cable. This one with the hub. Hub is a rectangular box that is used as a central object or with a computer and other devices are connected. So this is all the central rectangular box. So from the box, rectangular hub, we can connect the other computers. To make this possible, hub is equipped with a small hole and called the post. So that you can see the hub called the port. So this is the example of the hub. Hub is also connected to connected to other computer. This is the joining base. The next one is the routers or the wireless. So like the hub, router is another type of the device which has a central point among the computer and the other devices, the part of the network. So this is a wire router. Wire router is we can also access the internet and distribute the wire. Distribute the signal to the other computer. So this is a router. Router can be the wire or the wireless. Like the hub, router is another type of device which acts as a central point among the computer and the other device that are the part of the network. So there are two kinds of the name, hub and the router. Hub ဆိုတာတော့ဗာလဲဆိုရင်ဒါ၄တော့ပုံဖြစ်တယ်အဲ့ဒီဟာဆိုရင်သူကတခြားကွန်ပျူတာတွေတခြားစိတ်ပိုင်းတွေကိုဆက်လို့ရတဲ့ PC ဖြစ်တယ်။ဒါ hub ကိုအဲ့ဒီမှာဆိုရင် post ဆိုတဲ့ hole တွေနဲ့ထည့်ထားတယ်အဲ့ပေါ်မှာဆိုရင် hub ရှိဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခုကတော့ router လည်းပဲဗာလဲဆိုရင်ဒီကိုတခြားကွန်ပျူတာတွေတခြားdevice တွေကို network ကိုဆက်ထားတဲ့ကိရိယာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါ router လို့ခေါ်တယ်။ဒါပုံမှာဆိုရင်ဒါ router ရဲ့နမူနာပေါ်မှာပြထားတာဖြစ်တယ်။ It's a wire network. So in this case, we want to join the computer to the internet system, so we have to utilize the network. So network is a device that which interface the computer and the network. So network can be big in network type or there's a positive type. This is a USB, they are kind of the network card. In order to connect the network, a computer must be equipped with the device called the network card. A network card or the network adapter, also called the network interface card or the NIC, allows the computer to connect to a series. If you buy the computer from one of those popular stores or the big company on the internet, most of the computers have a network card tested and already. You can reliably use it. If you go to the store and say the manufacturer's computer, you can ask them to install, make sure that your computer has a network card. A network card could also be used for install that externally, so it can be done using the USB. So there are two kinds of network card. One with the internet network card built-in or the external network card you can also use by the portable USB devices. ဒါကတော့ network wire network card ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ computer ကို network ကိုဆက်သွယ်ဖို့ဆိုရင်ဒါ network card နဲ့ဆက်သွယ်ရမယ်။အဲ့တော့ network card မှာဆိုရင် network interface card NIC ဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီတော့ device ကိုတုံးပြီးတော့မှ computer ကနေပြီးတော့ပြင်ပကိုဆက်သွယ်လို့ရတယ်။ computer ကိုဝယ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီ computer တွေမှာဆိုရင်ဒီမှာဆိုရင်စမ်းသပ်ပြီးသားဖြစ်တဲ့ network card ပါမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့စတူသွားပြီးတော့မှထုတ်လုပ်တဲ့လူတွေမေးတဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီကွန်ပျူတာတွေမှာဆိုရင်ဒါ network ကပါမပါအောင်မေးရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီ network ကိုအတွင်းမှာဖြစ်ဖြစ်အပြင်မှာဖြစ်ဖြစ်အပြင်မှာလည်းတက်တင်လို့ရတယ်။အဲ့တော့ဒီ USB ကိုသုံးပြီးတော့လည်း network ကိုဆက်သွယ်လို့ရတာဖြစ်တယ်။ Then we can also see the wireless network card. So this is the wireless system. We can also use the network card. So those are features of the wireless network card. The network card ကလည်းပဲ wireless နဲ့သုံးလို့ရတယ်ပုံမှန်ဖော်ပြထားတာဆိုရင်ဒါ wireless network card ဖြစ်တယ်Firewall. The next one is the firewall. Firewall is the security. The computer can be treated by the external intruders or the buyers. So that we have to. The firewall is utilized. So we have to protect the computer from the external threat. So that with the firewall is a security measure
that consists of the protecting your network from the intruders. This is the primarily important if you plan to connect your network to the internet. There are two types of the firewall, hardware and the software. So that if you want to connect your computer to the network, those are protected outside virus threat or the outside intruders, you have to install the firewall. So firewall can be hardware or the software format. Now to go to firewall, firewalls are about the computer network will set the camera so network and the intruder no virus တိုက်ခိုက်တာတွေအဲ့ဒါတွေကာကွယ်ရမယ်အဲ့ဒီစနစ်က firewall system တတ်ထားမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ firewall မှာဆိုရင်နော်အမျိုးသားတစ်ခုရှိတယ် hardware နဲ့ software firewall ဆိုတာနှစ်မျိုးရှိတယ်It's a wiring the network. So in this case, when user want to connect the computer, so in this case you have to shut down the all computer and router and the task on the one computer you will use as the setup router. So your router should have the same equipment with a piece of the paper or the brochure or the just the few pages that list the instruction to follow to set up the router. So this will be there when you are connected to the router or there's a network, there must be the company with the instruction for the particular router, how to start, how to connect, how to configure. What are the early instructions may ask you to insert the CD that comes with the router. So the sound of the router in component with the CD, so you have to install the CD. In the CD drive and wait for the instruction and follow these instructions faithfully. So this is the way that you can configure the computer to the network. So after setting up the configuring the router, turn it off and the turn off the computer, you use to set it up. This is the option and connect each of the other computers to the router using the RJ45 cable for the each connection. After you install, you have to restart and then you connect the other computer to your network. This is the way you are doing the wiring the network. Now to go so in the network will setမယ်ဆိုရင်ပထမဆုံးအချက်ကဒီကွန်ပျူတာတွေ router တွေအကုန်လုံးကိုပထမ shut down လုပ်ရမယ်နောက်ပြီးတော့မှနောက်ကို router အနေနဲ့သုံးမယ်ကွန်ပျူတာကိုဖွင့်လိုက်ရမယ်ဖွင့်ပြီးအဲ့မှာဆိုရင်အဲ့ router မှာဆိုရင် instruction ပါတယ်เนาะညွှန်ကြားချက်ပြတယ်ဘယ်လိုလုပ်ရမယ်ဘယ်လိုဆက်သွယ်ရမယ်အဲ့ဒီအတိုင်းကိုလိုက်နာရမယ်အဲ့တော့တချို့ router တွေမှာဆိုရင်ပါလဲဆို CD ပါတယ်အဲ့ CD ကိုကွန်ပျူတာတဲကိုထည့်လိုက်ပြီးတော့မှစောင့်လိုက်ခါမှာ CD က instruction ပေးမယ်ပေးတဲ့ instruction တွေကိုလိုက်နာပြီးတော့မှတော့ဒီကွန်ပျူတာကိုဆက်သွယ်ရမယ်အဲ့ကွန်ပျူတာကိုဆက်ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်တချို့ကွန်ပျူတာတွေကပြန်ပြီး down off လုပ်ရမယ်ပိတ်ပြီးတော့ပြန်ဖွင့်ရမယ်ဖွင့်တော့မှဆိုရင်ဒါ network ကိုဆက်သွယ်အောင်ပါတချို့တော့အဲ့လိုကွန်ပျူတာကိုအဓိကကွန်ပျူတာ router ကွန်ပျူတာဆက်ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်တခြားကွန်ပျူတာတွေကိုလည်းပဲပုံမှန်ပြထားတဲ့အတိုင်းပဲเนาะ connection เนาะဒီ RJ45 cable ကိုသုံးပြီးတော့မှ network ကိုဆက်သွယ်ရမှာဖြစ်တယ် In the figure, you will see how the computer and the laptop and also the router, wireless router can be connected. So we have to utilize the RJ45 cable and we can connect it to the connection the port, data connection port to the computer, router, and as well as to the printer. So this is the multi-base computer can be connected to the network by using the wireless router. အဲ့ခုပေါ်မှာပြထားတာတော့ဗာလဲဆိုရင် wireless router ကိုသုံးပြီးတော့ computer မျိုးစုံကိုဒီ network ကိုဆက်ထားတဲ့ပုံဖြစ်တယ်အဲ့တော့ RJ45 computer เนาะ connection cable ကိုသုံးပြီးတော့မှ computer မျိုးစုံကိုဒီလို router သုံးပြီးတော့ computer network ကို router ကိုသုံးပြီးတော့ computer network ကိုဆက်သွယ်ထားတဲ့ပုံဖြစ်တယ် Then you can see that how to view that network connection. So you see that network connection, viewing the network connection. In this case, my network place, once you have built at the computer network, from the time to time, you will need to check that computer are available and all the files or the folder have been shared. To see you with this Microsoft Windows HP provide the window name, my network place. So you Windows available ရောက်ပါပြီနော် connected ဒါပေမဲ့ဘောကတော့အတူတူပါပဲ practical learning are viewing connected on the computer. You click the start. If you don't see the option in this right column of the start menu, depending of your configuration, you have to click the start settings, network connection, and under this other place, click the my network place. As an alternative, you can also click the start control panel or the start setting or the control panel. And under the other place, I click the my network place. So under the network task. And then you can also click the view walkthrough computer. So this is the ways you can view the network connection. And after that, you can see that when you are viewing so in the function, you can see that on the next page, you can see the all computer connected to your network.
So this is the ways you can view this network connection. Who said your balance in computer never set for satellite so I see the computer never ma or payload computer palace or Giro Yane, and so my never place go to one. And go up computer never look at me or look here come as a computer or blue sheet as well, pay computer she a find your share of tires or Giam. And I don't know one in about Clero am the swing. Computer must start over man or my never place or Clero Layame. Eddie Kamaswing, no, not that stay. Set lower me, set in lower me, never connection or clear lower me, below my never place or clear lower market. And not car, Sachani art in a unit, no, stack or clear lower me, control panel, clear lower me, Navio, setting or clear lower me, control panel, clear lower me, the other place must be my never place or clear lower me. And look at how much back set the back computer, the could never take down the Sulago, scheme up all market. Also, you see this necessity hardware and software in the computer on the hub or the router is connected to the server, fax, scanner, computer, printer, workstation. Those things are connected. So we saw that the server was another computer that can participate in the client server network. So as opposed to the peer-to-peer network, the server is used to hold the resources and items that the other computers won't need. So in this case, the server means the server is holding the resources. So and also the hub servers can serve to print, to serve to second, and then from the server you can all the other computers you can take out share the information. This is what the server machine. So in this case, the server is this is the processor with 133 megahertz or the higher speed, 550 megahertz are recommended up to the 8 processor slow on the one server. 128 megabyte of the RAM minimum required, 256 megabyte or the more recommended, that is 2 gigabyte the maximum. 1.25 to the 2 gigabyte of the available hard disk space and the CD-ROM on the DVD-ROM device. So VGA all the hardware that support the console redirection required. Super VGA supporting the 800 multiple 300 or higher resolution monitor are recommended for the server, and if necessary, you can purchase the additional item to meet those requirements. So those are the principle of the server and the kind of the machines are required to use at the server. Who said your computer server so never see it? A router name your workspace she the server she the first she the scanner she the printer she the error you set it. Set it so in any server set it no computer computer the same no print the first the scanner you don't do market the a server so no the computer is loaded check that you to pay your a server she the find your computer they are your share load up it. And a server almost way low address or processor loaded 133 megabytes or higher speed or 550 megahertz any server loaded a processor loaded and 128 megabyte of the RAM and network low address species loaded and 256 any RAM loaded and 32 gigabyte sheet RAM loaded and now look at display 1.25 to 2 gigabytes or display Lucia man of CD-ROM DVD ROM Tatama pin. Tamole VGA Eddie Maswenda Super VGA Eddie software load scan loaded to scan dimension of 800 multiplied by 300 to move higher resolution pin VGA loaded. Eddie no basically area swing server to you at the computer net computer and use on the patate no challenge pin. The server operating systems installation. So it's that the names implies the role of the server is to serve to perform this job is must be loaded with the special operating system. So this is the server's operating system. On this side that we cover the network, the deal with the Microsoft based network. The company published the server operating system named the Microsoft Windows Server 2003. So this is the software is for the server operating software. So before acquiring the operating system, you may fit one of the following description. So in this case, you have to purchase a brand new computer and you at the server from the website. So you can purchase the server from a manufacturer on the internet, HP or Dell or the IBM or Gateway, etc. You can also purchase the computer from the internet. So in this case, that if you don't
tiger.com or the view.com, vantage.com, etc. So those are the computers you can purchase from the internet website. The website of the HP Dell IBM Gateway has a link, so you also see that the website and the server of the small business you can select and you can shop from the sessions based on your budget. If you are using the approach, look at the machine called the server, and we have to start choosing the machine. So sure that the server must be the minimum requirement. It needs a 133 megahertz processor. Is also required. The 550 megahertz is recommended. Up to the 8 processors supported on the one server. Also the 128 megabyte of the RAM minimum is required, and 256 megahertz is recommended, and also the 32 gigabyte maximum 4x2 gigabyte is available hard disk space. The CD-ROM on the DVDs are drive also the important. Also the VGA or the hardware that support the console redirection required. In this case, Super VGA supporting the 800 multiply 600 higher resolution monitors are recommended for the server. So also that you can also see that our server operating system, computer network, introduction to the computer network. You see in this, you can also see how they to install the server operating system. ခုဆက်ပြီးတော့ပေါ်ပြမှာလို့ဒီ server နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေဖြစ်တယ်။တော့ server အနေနဲ့ရလို့ပါလဲဆို server ဆိုရင်ဒါဒီ computer တွေကျန်တဲ့ computer တွေအတွက်သူက serve လုပ်ပေးရမယ်။ကျန်တဲ့ computer တွေသုံးနေတဲ့ software တွေအဲ့နော် application တွေကို server တစ်ဆင့်ရယူပေးရမယ်။အဲ့လိုလုပ်ဖို့အတွက်ဒီ computer မှာဆိုရင် server အတွက်တော့ special operating system လိုတယ်။အဲ့တော့ဥပမာအဖြစ်တော့ Microsoft Server Windows Server 2003အဲ့ဒီ computer ဆိုရင်ဒါအဲ့ဒီ operating system server အတွက် special လုပ်ထားတဲ့ program ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ computer ကိုတို့ကHP တွေ Dell တွေ IBM တွေ Gateway တွေအဲ့ရနေပြီးတော့ online store ကနေဝယ်လို့ရတယ်။ဒါအဲ့လိုဝယ်လို့ရတဲ့ခါမှာဆိုအရေးကြီးတဲ့အချက်ကတော့ဒီ server လုံးမဲ့ computer ဒီ133 megahertz processor လိုအပ်တဲ့550 megahertz ဆိုတော့ဒါ recommend လုပ်တယ်။နောက်ပြီးတော့နော်8 processor အဲ့ one server 2ပေါ်မှာဆို8 processor ပေါင်း8ခုကို support လုပ်နိုင်ရမယ်။နောက်တစ်ချက်ကလည်း128 megabyte of the RAM so read and write memory ဒါလည်းလိုအပ်တဲ့256 megabyte အဲ့ဒါတော့ဒါ recommend လုပ်တယ်ဒါပြီး32 gigabyte နော် 1.25 to the 2 gigabyte available hard disk space ရှိရမယ်နောက်ပြီးအဲ့ server set လုံးမဲ့ဆက်မှာ CD-ROM တွေ DVD-ROM တွေပါမှာဖြစ်တယ်ဒါမှ VGA စာ hardware အဲ့ console က support လုပ်တဲ့ VGA hardware super VGA hardware 800 multiply 600အဲ့ screen အဲ့ monitor အဲ့ဒါတွေကနေ server လုံးမဲ့စနစ်မှာပါမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပေးရတဲ့ note တွေထဲမှာလည်း server နဲ့ computer နဲ့ network ရဲ့ introduction to the computer network တွေဖတ်ပြီးတော့ server operating system installation ကိုအသေးစိတ်လေ့လာနိုင်မှာဖြစ်တယ်အခုတင်ပြရတဲ့ဟာတွေကပါဆိုရင် computer နဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိုနော်ICT 202 ICT 202နော် Advanced Diploma Electrical နောက်ပြီးတော့ BAE 602နော် BAE 602ကဒီမှာဒါ Bachelor Applied Engineering Bachelor Engineering ကနေပြီးတော့နော်ဒီ lesson တစ်ခုကိုနော်စိတ်ယူနေပေါ့လေနော် BE program နဲ့ ICT နဲ့နော်ဒီ server တဲ့ ICT 202ကcomputer server အကြောင်းနောက်ပြီးတော့ BAE 602အဲ့ဒါလည်း computer server အကြောင်းပဲအဲ့တော့ computer network အကြောင်းဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဒီနှစ်ခုကိုတင်ပြနေတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ professional engineer year 3 year 4 electrical engineering engineer electrical engineering နော် BAE 602နဲ့ ICT 202ကြောင်းတင်ပြတယ် BAE 602ကလည်းဒီကောင်ပဲနော် computer network ကြောင်းတင်ပြတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဒါဆက်ဆိုင် lesson 1 lesson 1ကဒီ link ကိုပြောပြတာနောက်ပြီး lesson နောက် week 2 lesson တွေရှိတယ်နောက် lesson တွေဆက်ပြီးတော့ကြည့်ရမယ်နော်နောက် video ဆက်ပြီးကြည့်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့It had a couple $1 million stored on a piece of silicon the size of a postage stamp, and it was protected by a password that you forgot. Chips like this are in all sorts of different types of hardware wallets out there that are supposed to be used to protect your recovery seeds and your private information in the world of cryptocurrency. But a lot of people forget their passwords, and if you forget your password, if you can't access the information on the chip, you're out of luck, you're out of money. That's the problem we're dealing with today. Some guys contacted me out of the blue. เนาะအဲ့တော့အဲ့နော် computer network နဲ့ပတ်သက်လို့အခုဆရာပြောပြတာဆိုရင်
computer network model နော် computer network model နဲ့ပတ်သက်လို့ပြောပြတယ်နောက်ပြီး signal နော် signal နဲ့ပတ်သက်လို့သွားတယ် signal transmission နောက်က computer မှာဆို analog transmission ရှိတယ်နောက်က digital transmission မျိုးရှိတယ်ဥပမာ control လုပ်တဲ့အခါမှာ power system တွေမှာ control လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်နော်ဒီ control signal ကဥပမာပြ protective relay တွေကို control လုပ်မယ်ဆိုရင်အဲ့ control signal ကဘာနဲ့သွားရမလဲဆိုတော့ analog နဲ့သွားတယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီ control signal ကဥပမာနော် power system မှာရှိတဲ့ voltage တွေကားတဲ့နေအားလုံးကိုနော်သူက sense လုပ်လိုက်တယ် sensor က sense လုပ်တယ် sense လုပ်ပြီးတော့မှအဲ့ဓာတွေကိုနော်တည်ယူပို့ဆောင်တဲ့ computer နဲ့ထည့်တယ်ကြတော့ digital ထည့်ရတယ်အဲ့တော့ analog to digital control နဲ့ system နဲ့ပြောင်းပေးရတယ်ပြောင်းပေးပြီးတော့မှ computer နဲ့ထည့်တယ်ထည့်ပြီးနော် computer က process လုပ်တယ် process လုပ်ပြီးမှအဲ့ computer ထွက်လာတဲ့ result ကိုအဲ့ဒီနော်ဒီ signal တွေကိုပြန်ပို့တယ်ပို့တဲ့အခါမှာဆိုရင်digital ကနေ analog ပြန်ပြောင်းရတယ်အဲ့ digital analog ပြောင်းနေရတဲ့ဟာမှလိုအပ်တဲ့ပစ္စည်းကိရိယာတွေကို control လုပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့လိုမျိုးနဲ့ဒါ data control လုပ်တယ်လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်နော်ဒီ data တွေကိုနော်တည်ယူပို့ဆောင်တာတော့ analog transmission နဲ့ပို့ဆောင်တယ်ဒါပေမဲ့ computer ထဲရောက်ခါနေကြမှာဆိုရင် digital ကိုပြောင်းတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကမှာ data တွေပို့ဆောင်တဲ့အခါမှာဆိုရင် data transmission ကလည်းအရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ်အဲ့မှာ bandwidth ကဘာလဲဆိုတော့ bandwidth ပိုများတာတွေနော် function ပိုပြီးမြင့်သုံးနိုင်နေတယ်နော်အဲ့တော့ function ပိုပြီးမြင့်သုံးနိုင်အောင် information ကိုများသုံးနိုင်အောင် bandwidth ကအရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ bandwidth နဲ့ပတ်သက်လို့အကြောင်းကိုလည်းရှင်းပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဖတ်ရမယ့်စာအုပ်ကတော့ဒီမှာရှိတဲ့စာအုပ်ဖတ်ရမယ်ဒီမှာပေါ်ပြထားတဲ့ဒီ link ပေါ့လေ network electrical ကိုဖတ်ရမယ်ဖတ်ပြီးတော့မှနော်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ bandwidth ကိုပြောင်းရမယ်ပြောင်းတဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ bandwidth နဲ့ပတ်သက်လို့က transmission media လိုတယ်နော် data transmission လုပ်တဲ့ media လိုတယ်နောက်က error detection လုပ်ဖို့လိုတယ် error detection လုပ်တဲ့အခါမှာဒီ error နဲ့ပတ်သက်လို့ဒီဘယ်လောက်ထိ computer data တွေကအမှားယွင်းရှိလဲဆိုတော့ error detect လုပ်ရတယ်နော်အဲ့လိုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီ computer data နဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဒီလက်တွေ့တချို့နော်ပုံစံတွေဆရာပြောပြမယ်ကျွန်တော်စဒါလက်ရှိသုံးနေတဲ့နော် telecommunication နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် connector တွေကြောင်းနော်ဒါကိုပုံမြောက် telecom connector တွေနော်ဒါလက်တွေ့အပြင်မှာသုံးတဲ့ connector တွေပေါ့လေဒါကဘာလဲဆိုတော့ telecom နဲ့ပတ်သက်တဲ့ crimping သုံးလုပ်တဲ့ tool တွေအကြောင်းကိုဖော်ပြထားတယ်နော် crimping tool တွေပေါ့နော်အပြင်မှာတကယ်လက်တွေ့သုံးတဲ့အခါမှာနော် computer network cable ဆက်တဲ့ technician ကသုံးရတဲ့ပစ္စည်းမျိုးတွေနော် crimping tool တွေရှိတယ်crimping tool တွေနဲ့ပတ်သက်လို့နော်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ပြောပြတာအဲ့တော့ဒီမှာရှိတဲ့ဒီပစ္စည်းတွေကဒီ computer နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် crimping tool တွေတူးနဲ့ပတ်သက်လို့နော်ပစ္စည်းမျိုးစုံတွေသူ့နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဒီလုံးရတဲ့နော်ဒီလိုသုံးဆက်တဲ့ပစ္စည်းတွေနော်ကွန်ပျူတာ network နဲ့တိုင်းတာတဲ့ပစ္စည်းမျိုးတွေအဲ့ဒါတွေက crimping tool တွေပေါ့လေဒါ RJ45 crimping tool နော်အဲ့ဒါ RJ45 crimping tool တွေအကြောင်းပြောပြတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယို IDC punch down tool Hi, thanks for connecting to thatcable.com. We're always here to help.
Hi, thanks for cable.com. We're always here to help. Hi, and welcome to another ThatCable.com video. Today we will be showing you how to punch a Cat6 cable into a Cat6 keystone using an IDC punch-down tool. The tool can be used for punching a wide range of networking cable, such as Cat5e, Cat6, or BT telephone cable into IDC terminals. First of all, I will just explain what the IDC punch-down tool does. It allows you to punch a cable into an IDC terminal securely without any soldering. It also has a cutter built into it which gets rid of any excess cable and gives you a great looking finish every time. For demonstration purposes, we have used an offcut of Cat6 cable, a faceplate and an IDC punch-down tool. All of these products are available in our shop and I have added links to these in the description below. So let's get started. The first step is to strip back the outer PVC layer of the cable. This can be done using a pair of snips or cable cutters, or even an RJ45 crimp tool. Once removed, you should see a cotton string, although not all cables have these. Use a string to pull down on the PVC outer layer. Any excess, including the internal cores, should be trimmed up to the point where you first stripped the outer PVC layer. We trim down the internal cores to this point as they may have been damaged once removing the outer PVC layer. This step is just a precaution, as damage is unlikely. If you have a limited amount of cable in a back box, then obviously you won't be able to trim down as much, as it is always best to be careful. Step 2. You must now untwist and separate the cores. After you have done this, look at the colour coding. There is a colour coding for 568A and 568B wiring. Most of the time, straight-through connections are required, especially when running through a wall. This is where the same wiring standard is used at both ends of the cable. For example, you would wire 568B at both sides or 568A at both sides. You must then prepare to punch down the individual cores to the relevant terminals. You don't need to worry about stripping the outer PVC layer on each core, as the IDC terminals do all the work for you. There are two razor-sharp blades at each side of the cable. When the cable is pushed in, they cut through the insulation, making a good connection with the internal core. Step 3. Once you have inserted the correct core into the correct terminal, place the punch-down tool above the terminal with the cutting part facing the end of the core. Line this up with the terminal and press down until you hear a click. The core will now be securely in place and you will have trimmed the end of the core to leave it with a professional looking finish. You can also double check that the cable is well seated in the IDC terminal. And it's as simple as that. You can now repeat these steps for the rest of the cores and you will have completed the keystone before you know it. An IDC punch-down tool is very simple to use and I hope we have made this easy to understand. If you require any further information on this product or any in our range, please do not hesitate to contact us. We want to know what confuses you in the world of audio and video. Leave a comment below with what you need help with and we will do our best to make a video for you. Don't forget to subscribe and as always, thanks for watching. အဲ့တော့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ဗီဒီယိုနဲ့ပတ်သက်လို့เนาะဒီ network cable မှာเนาะတည်ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီဗီဒီယိုပြတဲ့အကြောင်းပေါ့လေဒီဗီဒီယိုထည့်ပေးတဲ့ဟာပေါ့เนาะပတ်ချောင်း2ကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှ cable ကိုလုပ်တဲ့เนาะအကြောင်းကိုပြောပြတယ်เนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့နောက်ဗီဒီယိုတစ်ခုထပ်ပြမယ်အဲ့တော့ cable networking ကိုဆရာအခုပြောနေတာ networking နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะဒီ cable နဲ့ပတ်သက်လို့ဘယ်လို networking လုပ်မလဲเนาะလုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာတည်လာတဲ့ cable ကိုမှเนาะဒီ wall outlet plug ကနေပြီးကွန်ပျူတာတွေကိုဆက်သွယ်ရမယ်ကွန်ပျူတာတွေဆက်သွယ်ရမယ်အဲ့လိုဆက်သွယ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်လိုအပ်တဲ့เนาะဒီ tool တွေကိုဘယ်လိုသုံးပြလဲဆိုတာကိုဆရာပြောပြတာဖြစ်ဒါလက်တွေ့နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းပေါ့လေအဲ့ဒါကိုပြောပြမယ်ဒါဆက်ပြီးတော့ပါမယ်ဆိုရင်
အဲ့တော့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ network cable အကြောင်းကိုပြောပြနော် network cable နဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဘယ်လိုဆက်သွယ်လဲဆိုတာcable ကိုနော်ပထမဆုံးစပြီးတော့နော် insulation ကိုဖယ်ထုတ်လိုက်တယ်နော်စစရင်ဖယ်ထုတ်လိုက်ပြီးတော့မှကိုဖယ်တယ်ဖယ်ပြီးတော့မှအဲ့မှာနော်ဒီလိုအပ်တဲ့ cable ဟာတွေကိုနော် insulation ကိုကတ်လုပ်တယ်နော်ကတ်လုပ်တာကိုအဲ့မှာနော်ဒီ round cutter နဲ့နော်ကတ်လုပ်တဲ့အကြောင်းနော်အဲ့ဒါပြတယ်ပြပြီးမလို့တဲ့ insulation ကိုဖယ်ထုတ်လိုက်လို့တဲ့ insulation ကိုဒါ cutter နဲ့ကတ်လုပ်လိုက်တယ်ကတ်လုပ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီပေါ်လာတဲ့ဒီဝါယာစတွေပေါ့လေအဲ့ဝါယာစတွေကိုပြန်ပြီးတော့တတ်တာပေါ့လေအဲ့ဒါမျိုးတွေလုပ်တယ် space wire တွေပေါ့လေအဲ့ဒါအဲ့ cable ကိုလိုအပ်တဲ့ slit တွေထည့်တာပေါ့လေ slit ထည့်တယ်နောက်ပြီးအဲ့မှာရှိတဲ့ wire မှာရှိတဲ့ insulation တွေဖယ်ထုတ်တယ်เนาะအဲ့ဒါအဲ့ set တွေပြီးတော့လုပ်ပြအဲ့မှာပြန်ပြီး cable နဲ့ပတ်သက်လို့ပြန်အချောဟိုလောက်ရတာပေါ့လေ cable ကိုဒါတွေဆက်ဆိုင်ရတွန့်နေတာဒါတွေအဲ့ဒါတွေကိုပြန်ပြီးတော့ဖြတ်ပြီးတော့မှအဲ့ cable ဟိုတော့မှလိုအပ်တဲ့เนาะဒီ cable ကိုသူ slot နဲ့သူပေါ့လေ color code ကိုမူတည်ပြီးတော့မှအဲ့ slot တွေကိုအဲ့လို cable ကိုထည့်ရတယ် slot တွေလည်းထည့်တယ်cable ကိုထည့်တယ်အဲ့တခုချင်းစီပေါ့လေအဲ့ဒါ cable ကိုဆက်မဲ့ wire code ကိုမူတည်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဘယ် slot မှာဘယ် code ထည့်ရမယ်ဆိုတာပြီးတော့မှတခုချင်းစီကိုအဲ့ဒီဒီအဲ့ press တူးတဲ့လုပ်တဲ့ဟာနဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ထည့်တယ် cable အကုန်လုံးကိုအဲ့လိုထည့်ရတယ်ဒါမှအကုန်ထည့်ပြီးသွားပြီဆိုတော့အားလုံးပြီးတော့မှเนาะအဲ့လိုထည့်ထားပြီးတော့မှအဲ့မှာတခုချင်းစီကိုအဲ့ cable နဲ့ပတ်သက် press လုပ်တယ်เนาะအထဲကိုမြောင်းထဲကိုထည့်လိုက်တယ်အဲ့ဒါမျိုးမြောင်းတစ်ခုချင်းကိုထည့်တယ်အကုန်လုံးတစ်ခုချင်းစီကို slot တစ်ခုချင်းစီကိုဒါ cable ကိုထည့်ရတာအကုန်ထည့်ပြီးတော့မှအကုန်လုံးက cable တွေအဲ့တဲကိုရောက်သွားပြီဆိုတော့မှเนาะလိုအပ်တဲ့အဲ့တော့ပေါ့ဒီအဲ့ tool ပေါ့လေဒါ cable ကို punch tool ပေါ့လေ cable impact tool punch down impact tool နဲ့သူကနော် punch လုပ်တဲ့အခါမှာ तू ကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ insulation မှာတခါလဲဖယ်ထုတ်လိုက်တာ cable ကိုလည်း punch လုပ်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့မှာရှိတဲ့ insulation တွေကိုတခါလဲဖယ်ထုတ်လိုက်တယ်ဖယ်ထုတ်လိုက်ပြီးတော့မှအဲ့ jacket နော်အဲ့ဒီမှာဒီ cable ကိုဆက်လို့ရတယ်ဒါကဘာလဲဆိုတော့ telecommunication ဆက်တဲ့အခါမှာခုနပြောတဲ့ computer network ပေါ့လေပထမဆုံး computer ကနေ network ကနေပြီး server တို့ဘာလို့အဲ့ရနေပြီးတော့သွားတယ်သွားပြီးတော့မှအဲ့ cable ရပါလဲဆိုရင် wall outlet တွေကိုသွားတယ်wall outlet တွေသွားတဲ့အခါမှာ jet နဲ့နော်ဆက်ရမယ်ဆက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲ့လို cable jet နဲ့ဆက်နိုင်ဖို့အတွက်ကနော်လိုအပ်တဲ့ဟာတွေကိုဒီ cable terminal လောက်ရတာပေါ့ဒီမှာအဲ့ terminal မှာဆိုရင်လိုအပ်တဲ့ computer တို့ဘာတို့အဲ့ outlet နဲ့ဆက်တာအဲ့ဒါဘာလို့ cable ဟိုဘယ်လိုလုပ်တယ်ဆိုတာနော် connector joint ဘယ်လိုလုပ်တယ်ဆိုတာကိုလက်တွေ့ပြပါအဲ့တော့ telecom cable link လုပ်တဲ့ခါမှာနော်အဲ့ cable လာကဆိုရင်အဲ့ဒါမျိုးတွေအဲ့ကိရိယာတွေသုံးရတယ်သုံးပြီးတော့မှနော်လိုအပ်တဲ့ဒီ cable ကိုဆက်နိုင်ဖို့အတွက်ဘာတွေလုပ်ရတယ်ဆိုတာပြောပြတယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်အခုဒီနော်ဗီဒီယိုကဘာကို demonstrate လုပ်တယ်ဆိုတော့ cable နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะ connector ကိုဘယ်လိုဆက်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပေါ်ပြတာเนาะအဲ့တော့အဲ့ဆက်တဲ့ခါမှာဘယ် slot နဲ့တွင်းရမယ်ဆိုတာ slot ပြီးတော့မှ color coding နဲ့เนาะအနီတို့အဝါတို့အညိုတို့အဲ့လို color coding တွေကိုမူတည်ပြီးတော့ဒီ cable ကိုတွင်းရတာဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်ဒီဗီဒီယိုကအဲ့ cable connection နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းကိုပေါ်ပြတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကအခုဆရာပြောပြတဲ့ဟာဒီဖုန်းချက် data cable connector တွေ punch down tool တွေဘယ်လိုသုံးရတယ်ဆိုတာကိုဆရာပေါ်ပြနေတာဖြစ်တယ်အဲ့နောက်တစ်ခုကအဲ့ဒါနဲ့ cable နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะဒီ cable connection နဲ့ပတ်သက်လို့ cable wire line တွေလို့ရှိတယ်ဆိုတာလည်းတချို့ပြောပြမယ် telecom connector เนาะအဲ့ဒါပြောပြတာ
Hello 炸定你都没定你都没အခုကနောက်တစ်ခုကဘာပြောပြမလဲ cable နဲ့ပတ်သက်လို့ cable line တွေဘယ်လိုသွားတယ်ဆိုတာကိုလည်းဆရာနည်းနည်းတစ်ချက်ပြောပြမယ်နော် cable ဒီကုန်း line မှာ cable တွေဘယ်လိုဆက်သွယ်ရဆိုတာတွေအဲ့ဒါဆက်ပြီးကြည့်တယ်ဒီမှာ 25 December 22ndဒီမှာပြထားတဲ့ဟာတော့ဗာလဲဆိုတော့เนาะပြန်ပြီးတော့ဒီ Wi-Fi ဆက်တဲ့ဥစ္စာပေါ့လေ Wi-Fi ဟိုမှเนาะဆက်သွယ်တဲ့ကိရိယာအကြောင်းပြောပြတာဒီလိုရတဲ့ signal ဟိုမှအဲ့ Wi-Fi ကတစ်ဆင့်ပြန်ပြီးတော့เนาะဆက်သွယ်တဲ့အကြောင်းเนาะအဲ့ဒါကိုပြောပြတာအဲ့ဒီဗီဒီယိုအဲ့ပုံပေါ့လေနောက်တစ်ခုက cable နဲ့သွားတဲ့ cable line တွေအကြောင်းပြောပြမယ် cable line ဆွဲတာလေ22nd Decemberအခုပြောပြတာ telecommunication ဒါ connector တွေအကြောင်းပြောပြတယ်နောက်ပြီးတော့เนาะ telecommunication network အဲ့ဒါဆက်ပြောပြမယ်ဒါ cable ကို hang လုပ်တဲ့ခန်းအကြောင်းပြောပြမယ်เนาะဒီမှာပေါ်ပြတဲ့ဟာလေ cable hang လုပ်တဲ့ခန်းအဲ့တော့ cable တွေသွားတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒီ cable တွေကဘယ်ကိုသွားလဲဆိုတော့ဒီနံရံကနေဒီ cable တွေသွားမယ် cable တွေဒီနံရံကိုတက်မှာပေါ့လေဟိုကိုတဲ့ network ကမှစက်ရုံလုံးတွေအာကြီးတွေဆိုရင်เนาะစက်ရုံကြီးရင်ကြီးဆို cable network တွေကိုအခြေကြီးဆွဲရတယ်အဲ့တော့အခုနောက်ပိုင်းပြထားတဲ့ဒီ cable တွေကဘာလဲဆိုတော့ဒီလိုအယောင်နဲ့ပြထားတာเนาะအဲ့တော့အယောင်နဲ့ပြထားတော့ဗာအယောင်အဲ့တော့ဒီဒါနေနံရံကိုတွားတာပေါ့လေနံရံတက်သွားတဲ့ဒီဝါယာကျိုးတွေပေါ့နော်ခုနောက်ပိုင်းဒီ cable တွေကအရင်တော့အပြာရောင်သုံးတယ်ခုနောက်ပိုင်းကဘာလို့ခရမ်းရောင်သုံးတာပေါ့နော်ခရမ်းရောင်သုံးပြီးတော့ဒီ cable တွေကိုသုံးတယ်အဲ့ခရမ်းရောင်သုံးတဲ့ cable တွေပေါ့လေဒီခရမ်းရောင်သုံးတဲ့ cable တွေနဲ့ပတ်သက်လို့ဒါ cable တွေကအဲ့လိုဝါယာတွေသွားတဲ့ခါမှာဆိုရင်
သူကနိုင်ရန်တွေကိုကချိတ်ရတယ်နိုင်ရန်တွေချိတ်တယ်လေချိတ်တဲ့ခါမှာဒီ cable ကို support လုပ်ဖို့အတွက်ခန်းလို့တယ်နော်ဒါ cable ကအဲ့လိုသွားတာအပေါ်ကိုတက်သွားတာတက်သွားတဲ့ဟာတွေကိုဒီ cable တို့က support လုပ်ဖို့အတွက်ခန်းလို့တယ်နော် cable လို့တဲ့ခန်းကပြထားတယ်Ramstek cable ခန်းဆိုတာဒါဒီကောင်ပေါ့ဒီခန်းပေါ့နော်အဲ့ဒီခန်းကဘာလဲဆိုတော့ cable ချိတ်မဲ့နော်ချိတ် cable ကိုချိတ်ဖို့ဟာပြီးတော့လေ cable ချိတ်ဖို့အတွက်နော်ချိတ်တဲ့ hanger ပေါ့အဲ့ hanger ကိုသူကအဲ့ခန်းကိုယူပြီးတော့နော်နိုင်ရမှာတက်လိုက်တယ်တက်ခလုံးလိုက်တာနဲ့အဲ့ cable ချိတ်တဲ့ hanger ကနေပြီးနော်သူ့နိုင်ရကိုသွားပြီးတော့ချိတ်ထားတယ်ချိတ်ပြီးတော့မှအဲ့ခန်းပေါ်မှာ cable ကိုဆွဲရတာပေါ့နော်ခန်းပေါ်မှာ cable ဆွဲရတယ်နော်ဒါဒီလိုမျိုးနဲ့နော် telecommunication cable လေးကိုပြုလုပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုပြမယ်ဆိုရင်အဲ့ cable ကိုမှခန်းချိတ်ထားတဲ့ပုံစံပေါ့ဒီမှာဒါနိုင်ရန်တွေပေါ်မှာ cable တွေတွားတက်တဲ့ပုံစံပေါ့နော်နိုင်ရန်မှာ cable ဘယ်လိုချိတ်လဲဆိုတာဆရာပြောပြမယ်အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီနာအောင်က cable တက်သွားတာနော်ဒီပုံမှာဆိုရင်ဒီမှာခဲအောင်တွေတွေ့ရတယ်နော်ခဲအောင် cable တွေပေါ့ဒီအဲ့ခဲအောင် cable ကျိုးတွေကသူ့ဘာနော်ဒီ cable မှာနဲ့ချိတ်ထားလားခုန cable hanger ကိုခုန Ramstek ခန်းနဲ့သူကရိုက်သွင်းလိုက်တယ်တွင်းပြောမှအဲ့ cable ကအဲ့ hanger တွေပေါ်မှာသွားနေတယ်နော်အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့သွားနေတာဒါကဘာလဲဆိုရင် cable ဘယ်လိုချိတ်လဲဆိုတာကိုပေါ်ပြတာဖြစ်တယ် cable ရဆိုရင်အဲ့ဒီမှာနော်ချိတ်တာတယ်အဲ့ hanger ကိုမှဒီ Ramstek ခန်းနဲ့ရိုက်လိုက်တယ်ရိုက်ပြီးတော့မှပြောတဲ့ဒီ cable တရားဆိုရင်အဲ့ဒီဟာပေါ်မှာချိတ်ထားတဲ့အကြောင်းတွေเนาะအဲ့ဒါတွေပြောပြတယ်ဒါကဘာလဲဆိုတော့ telecom cable เนาะဘယ်လိုလက်တွေ့ဘယ်လိုချိတ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုဆရာပြောပြတာအဲ့တော့ခုနဖော်ပြတဲ့အကြောင်းအရာပါလဲဆိုရင်เนาะ telecommunication cable လေးမှာအဓိကသုံးခုပါတယ်ပထမဆုံးကဘာလဲဆိုတော့ကွန်ပျူတာကနေပြီးတော့မှเนาะ server တို့ဘာလို့ကနေပြီးတော့ဒီ server တို့ peer to peer network တို့เนาะအဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ cable ကိုเนาะတည်ဆောင်ပေးတာပေါ့လေဒီဟာချိတ်ပေးတာအဲ့ပြီးတော့မှအဲ့ cable ကိုဘယ်ကိုသွားရလဲဆိုတော့ဒီเนาะဒီအုံနိုင်ရန်တွေကိုဖြတ်သွားရတာရှိတယ်เนาะဆွဲရတာရှိ cable ကိုကျိုးဆွဲရတာရှိတယ်ဆွဲပြီးအဲ့ကျိုးကိုမှနိုင်ရန်တွေပါကိုသွားတဲ့အခါမှာဒီအဲ့ cable ကိုတို့ကပါလဲဆိုတော့ခုနပြောတဲ့ Ramstek ခန်းနဲ့เนาะ cable ကိုလုံးမဲ့ clip တွေကိုရိုက်သွင်းလိုက်တယ်တွင်းပြီးအဲ့အပေါ်မှာ cable ကိုဆွဲတယ်ဆွဲပြီးအဲ့ cable ဆွဲချလိုက်ပြီးတော့နိုင်ရန်တွေအားနေပြီးတော့မှဒီကွန်ပျူတာတို့ဘာတို့အဲ့ equipment တွေကိုဆက်သွယ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ခုနဆရာပြောတဲ့ခုနနော် cable jet တွေနော်အဲ့လိုဆက်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေအဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ဒါဆက်တာပေါ့လေဒါကဘာဆိုကွန်ပျူတာ network မှာဘာပါလဲဆိုတော့နော်ဒီကွန်ပျူတာလည်းပါတဲ့ data cable တွေဆွဲတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်အဲ့ data cable ဆွဲတဲ့အကြောင်းကိုဆရာပြောပြတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ data cable ကိုဘယ်လိုဆွဲတယ်ဆိုတာကိုဒါလက်တွေ့နော်ပြောတာဖြစ်တယ်ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့နော် cable ဆွဲတဲ့အကြောင်းတွေကိုဆရာပြောပြတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုဘာရှိလဲဆိုရင်အဲ့တော့အဲ့ network နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် computer structure server diagram ပေါ့လေဒါ structure cabling diagram ပေါ့နော် computer မှာ cable ကို structure လုပ်ရတယ် structure wiring ပေါ့နော် structure wiring diagram ကလည်းအရေးကြီးတာဖြစ်တယ်။ဒီမှာဆိုရင်ဒါနမူနာနဲ့ပတ်သက်လို့ဖြုတ် cable ကို structure ဆွဲထားတဲ့ပုံစံလေးဆရာပြောပြပါနော်ကွန်ပျူတာ server ကို cable ဘယ်လိုဝင်လဲဆိုတာကိုလက်တွေ့ပုံပြမယ်ခဏနော်ကွန်ပျူတာနဲ့ server ကိုမှ cable ဝင်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေပေါ့လေ
ဒီဘောကတော့ဘာလဲတော့နော်ကြည့်လိုက်တဲ့ခါမှာနော်တော်တော်တော့ဟိုဖြစ်နေတာပေါ့လေကြည့်လိုက်တော့အမှန်တန်ရှုပ်နေတာပေါ့နော်ကွန်ပျူတာတွေကနေပြီးတော့မှ cable မျိုးစုံထွက်လာတာပေါ့ cable မျိုးစုံထွက်လာပြီးတော့မှသူက server ကိုဝင်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေပေါ့server ပြီးcable တွေကထွက်လာတဲ့ခါမှာ network ကြီးလို့ cable တွေကအများကြီးထွက်လာတဲ့ cable တွေကိုနော်အဝင်အထွက်နဲ့ပတ်သက်လို့ line တွေကိုတို့ကဘာလို့ပေးရလဲဆိုရင်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဒီအဝင်ထွက် line တွေပေါ့လေအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့လုပ်ပေးဖို့လိုတယ်အဝင်ထွက် line တွေနဲ့ပတ်သက်လို့နော်ကိုကမှတ်သားပေးဖို့လိုတယ်ပေါ့လေဒီသွားတဲ့ cable ပေါ့လေ cable နဲ့ပတ်သက်လို့ cable diagram ပေါ့နော်ဘယ် cable ကနေပြီးတော့ဘယ်ကနေသွားတယ်ဆိုတာ cable schedule လုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါမှသာနေဘယ် cable ကနေပြီးတော့ဟို network ကနေတကယ်သွားတယ်ဆိုတာကိုကတိတိကျကျသိမှာပေါ့နှုတ်မို့ဆိုရင်တော့ cable တွေ night လောက်ရှုပ်တဲ့ cable တွေကိုကိုဘယ်လိုမှသိဖို့မလိုဘူးသိဖို့လွယ်မှာမဟုတ်အဲ့တော့ cable တွေကိုတို့ကသွားတဲ့ခါမှာ line မဆွဲခင်မှာဆိုရင် cable ကိုတို့မှတ်သားရမယ်မှတ်သားပြီးမှ line ဆွဲရမယ်နော်အဲ့ဒါတွေကလည်းအရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့နော်ဒီနေ့ပြောပြတဲ့အကြောင်းအရာကနော် data cable လေးနဲ့ပတ်သက်လို့ကွန်ပျူတာ server အကြောင်းကိုပြောပြတယ်ကွန်ပျူတာ server အကြောင်းပြောပြတယ်နော်နောက်တစ်ခုကနော်အခုခုနနော်အခုခဏထွက်လာအဲ့တော့နော်အခုပြောပြတဲ့အကြောင်းအရာပါလဲဆိုရင်နော်ဒီနေ့ပြောပြတဲ့အကြောင်းအရာကိုပြန်ပြီးတော့နော်စုချုပ်လိုက်မယ်နော်ဆရာမပြောလဲဆိုတော့ကွန်ပျူတာ networking နဲ့ပတ်သက်လို့နော် network communication video ပြတယ်ပြီးတော့မှအဲ့ကွန်ပျူတာ cable ကိုမှဘယ်လို terminal ကိုဆက်သွယ်ရတယ်ဆိုတာကိုပြောပြတယ်ပြီးတော့မှအဲ့ကွန်ပျူတာဆိုရင်ဒီနိုင်ရန်တွေမှာဘယ်လိုဆွဲတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်းဆရာပြောပြတယ်နောက်ပြီးတော့နော်ကွန်ပျူတာနဲ့ပတ်သက်လို့ကွန်ပျူတာနဲ့ပတ်သက်လို့เนาะအကုန်လုံးเนาะဒါတွေကိုเนาะရှင်းပြတာဖြစ်တယ်